Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар. Әлбиттә, мин әле Францияла түгел, мин Уфаның уртаһында. Әйҙәгеҙ, башҡорт булып туғас, Өфө буйлап, урамға сығып, менә ошондай матур бүректәрҙә йөрөп алайыҡ, бергәләп. Күҙҙәрендә нур, тышҡы ҡиәфәтендә саялыҡ, ә күңелендә башҡорт рухы сағыла. Был Дәүләкән егете Илсур Сәлихов. Ҡайҙа ғына йөрөһә лә, уның яурынында башҡорт егеттәренең бүреге. Еш кейеп йөрөмәйем, ләкин ҡайһы берҙә урамға сыҡҡанда йөрөп алырға кейеп сығам үҙеммен. Кешеләр, әлбиттә, кешеләр ҡарайлар, кешеләргә оҡшай. Ҡайһы берләр килеп фотоға төшә минең менән, ҡайһы берләр һорайлар, ҡайһына алырға була. Ундай бәләкәй генә реклама була. Ғәҙәттә бындай бүректе таҡыя өҫтөнән кейгәндәр. Элек уны һарыҡ тиреһенән тегеп, аҫҡы өлөшөнә төлкө йәки ҡондоҙ тиреһенән һыҙат һалғандар. Тышын туҡыма менән тышлағандар. Шуға ла уны ҡама бүрек, төлкө бүрек тип айырғандар. Мин бәләкәй саҡтан бирле башҡорт мәҙәниәте үҫһен тип ынтылам инде. Теге йылды мин Дагестанға барғайным. Унда аларҙың бар бит папаха. Шул папахалар аларҙың осо тора. Бөтәһе лә кейеп йөрөләр. Ә Башҡортостанда ул бүректәр менән ҡыйбат торалар. Шуға мин уйланым да, тәбиғи мех ул ҡыйбат тора. Ә минекеләр улар яһалма мехтан эшләнә. Һәм яһалма мех булған өсөн ул осоҙораҡта тора. Бүректәрҙе күбеһенсә мин уйлағайым Башҡортостанда аласаҡтар дип. Ләкин минең бүректәрҙе Германияла, США-ла, Дубайҙа, Таиландта заказ иткәнеләр. Сит елдәрҙән йәки Рәсәй ҡалаларынан. Башҡортостанда бүректәре табырға рәхәт инде. Сит илгә киткәс, уже кеше һағына үҙенең туған яҡтарын һағына башлай. Ә бүрек ул башҡорттарҙың символы күк. Ҡайһы берҙәр урамда кейеп йөрөр өсөн теләр. Күбеһенсә, конечно, үҙенең туған яҡтарына иҫтәлек тип алалар. Ҡайһы берләр тышта кейеп йөрөргә теләр. Мәҫәлән, ҡышҡыны минән тышта кейеп йөрөргә тип алайнылар. Һәм күптән түгел мин Казахстанға барғайным. Унда төрлө достопримечательностарға йөрөнөк. Унда мин бүрек кейеп йөргәйнем. Шунда казахтар шу бүректе күреп, йыраҡтан уже аңлайлар ине. Мин башҡорт икәнмен, Башҡортостандан килгән икән аңлайлар ине. Килеп һаулашалар, матур тиләр. Бер нисәне алғайым үҙемән. И казахтар тоже аларға оҡшаны, тоже һатып алдылар. Башҡорт милли кейемдәренең ябай тормошта ла үҙ урыны бар. Ул алыҫта йәшәүсе милләттәштәребеҙҙе тыуған яҡтары менән бәйләһә, ә урындағыларҙа халыҡ рухын уята торған тойғоларҙы арттыра.